Mai dakna re·baia manderangni chanchinaba dongamo. Andikiming angara mingsa jobni gimin jokmo. Mai dakana jajongchi re·na man·skajokro. Angkora jajongchi watatenga. Nokni manderang, family-ni manderangba jajongchi re·na gita aganengamo. Uni gimin anga jajongchi re·angna gita job man·aha. Hai, na·simangba joljol niangbo, anga jajongchi re·na am·enga. Hello, ripengrang. Da·ode anga apachi re·angna am·enga. Nikiming tana silsile nikengamo. Niatba aiao, biapran dakpile an·senga silsila. Rimchaksotaia sakantikon changsatai angni Mangsong Vlog channel-ona. Ripengrang na·simang da·ode nibomo. Ia cholako ganjigode na·simang ma·siaibo mai dakna am·enga, mai dakna am·jaenga. Mo, ia cholako ganjigode a·palchi re·engani ma·siaibomo. A·palchi re·na am·engamo. Indigimin na·simang ma·siaigenok. Andiba a·palchira da·ora mainigimin re·na am·engamo. Da·ode mirang ge·aba matchotaha. Andiba maiana. Chingara mi ge·maniba da·ode chingara skang mi ge·abamo. Mi ge·e man·aha. Uandake ja·manode maikana samsirang samrang dikna a·bachengaha. Jekon aganode, samsi ba mai mai dakgipa ma·mantirang chamo. Dakgipako sam satna gita re·angna am·engane. Sam satna gita re·angna am·enga. Na·simangna video-ko mesokatna am·engamo. Ua samsirangko siatna gita chinga samko satna gita am·enga. Uni gimin anga a·palchi re·na gita am·engamo. Na·simangba joljol re·pachina. Hai, dakade. Hello, ripengrang. Da·ode anga a·palchi re·angna am·enga. Nikiming. Ripengrang na·simang nikna gita man·genmo. Chingode gimikan matchotkjoknimo baditana silsile nikengamo. Niatba aiao, biapran dakpile an·senga silsila. Hongkora do drone shot ka·ode baditana silgenchimo. Niatbomo dakpile sila. Chingna man·tokaha, ching area-ode gimikan mi ge·na man·tokjok. Indikiming da·ode mi, sorry, mina sam satengjok. Minade ong·ja, indiba samsirangna sekanamo. Jedakode mirang name chana man·a gita siko sekana satgenmo. Na·simangna ia a·pal bangbangko mesokatna gita donga am·engamo. Da·siba mesokataha, do·batai mesokatenga. Chinga last video-ni aganatachimo. Last video-ni bon·kamgipa mi ge·gipako da·o mesokatna am·engamo. Chini bon·kamgipa mi ge·gipara ian ong·a. Bon·kamgipa mi ge·gipara skanggipara ia ong·amo. Skanggipa inoni ge·angjok uchini re·bajok re·baiming. Iano matchotatjok, bon·chotjok ine agana iamo. Ripengrang na·simang chanchinaba dongamo. Angara maina re·baia a·palonamo. Mide ge·manaha mai dakna re·baia manderangni chanchinaba dongamo. Andikiming angara mingsa jobni gimin ino re·baora man·skajokmo. Mai dakana jajongchi re·na man·skajokro. Angkora jajongchi watatenga. Nokni manderang, family-ni manderangba jajongchi re·na gita aganengamo. Uni gimin anga jajongchi re·angna gita job man·aha. Hai, na·simangba joljol niangbo, anga jajongchi re·na am·enga. Mitchell gukoba biap pongkoba mi ge·manaha. Name rongtale nikjanga, uchipak rongtale niketenga. Hauan main road. Ini ripengrang, nadanga a·palona re·bajokmo. Ia drum-ko, ia drum-mo. Aro ia kai. Kaman nikjaengama ripengrang. Ia drum-ko nikaenga. Aro ian anga janggile keaha. Indikiming ia jako ong·ko ra·a. Aro uchiba gear pe·gipa dongamo. Ong·ko indike satgen. Ianmo. Ia kai. Indike. Indike rim·eming. Indike satgen. Ia jako indike ra·gen aro ong·ko dabaigen. Indike dakenga. Indikiming iako satenga mina. Ia samsirangko nikengabamo. Ia samsi chonchongiparangko siatna gita satengamo. Ia pe·enga. Ia kai. Ia gear. Gear dake pe·engamo. Haido da·pil gimik anga satkunane. Ja·mano na·simang video-ko ka·atgen ne. Ian ong·amo mi satgipa. Mi satgipa means de satkapa ong·a, mani dokako ong·a, satta satta anga man·enga. Chedin gin naiamo satani aganaiamo. Ia kai. Ian ong·a, na·simangchara ni dakachi mina sam satama satjama. Comment-o janapatbom, samko mesokatgen. Ia kai. Ia sam donga ino. Ia ong·a sam. Ia donga, aro kari ba kasim. Kasim bon·a nanga aro. Kasim. Karini bagana. Ian ong·a mo babani jako puenggipa. Ian samsi siatgipa sam ong·a ba powder ong·a mo. Na·simang nikna gita man·gen. Aro unbaksana karikoba on·titi on·a nangenga mo. Karikoba on·chapeming apsan mix ka·e mich ong·ande. Ia, maibana on·jok, alina. Uni ja·manode chiko mix ka·na nangenga mo. Chiko ino gapateming, ino mix ka·e satgen. Spray ka·gen aro mo. Amba satgen, satgen, spray ka·gen. Ine aganode ma·sipatgen mo. Nimdo baba chiko borai. Iakai na·simang nikna gita man·gen mo. Maidake baba jakasichiara ger dokenga, ger ger dakatenga. Jakrachiara dokpokpake re·enga mo. Ian ong·a mo samsina satenga, sichina. Je dakode mi namna gita man·gen mo. Neng·e re·baengjok drum chile. Ia drumko niatbo. Ripengrang. Da·alni videode ian ong·aigenok. Mai dakona kam ka·na. Hau. Saldinge re·bajok mo. Da·alni videode ian ong·aigenok. Mitela na·simangni chakchike nianganina mo.